Ela Peroci, Maca papučarica. U malinome selu malene su kuće, a u svakoj kući ima djece. Odjevena su šarene košuljice, na nogama su im crvene i plave papučice. Sve su kuće u selu obojene u bijelo. Svi su krovovi na kućama crveni, svi prozori imaju zelene kapke, dvorišta su pometena i cesta je ravna. U tom selu sve je u najboljem redu osim djece. Ona su neuredna. Navečer, prije spavanja, djeca ne pospreme svoje papuče. Ujutro ih traže pod stolom, na stubama, u kolicima, među drvima, u džepu očeva kaputa i nakon dugog traženja znaju pronaći jednu papuču u kuhinji, a drugu u sobi. Jednog jutra, kad su već u svim kućama u malom selu pripremali doručak, Janez je uzalud tražio svoje papuče. Mama, gdje su moje papuče? Pitao je. Ako ih sinoć nisi pospremio, sigurno ti ih je odnijela Maca, odgovorila je mama. Mama, gdje su moje papuče? Zvala je Špelica u susjednoj kući. Ako ih sinoć nisi pospremila, sigurno ti ih je odnijela Maca, odgovorila je mama. Mama, gdje su moje papuče? Pitao je Tin u trećoj kući. Odnijela ti ih je Maca jer ih nikada ne pospremiš, odgovorila je mama. Mama, gdje su moje papuče? Upitala je Tonka, a mama je odgovorila. Odnijela ih je Maca. U čitavom selu mirisalo je na slatku kavu i sva su djeca bila gladna. Sjela su bosa za stol, napila se tople kave, a zatim je Janez stao na prag i viknuo preko ceste. Špelice, dođi k meni. Špelica je odmah dotrčala na prag i rekla. Rado bih dotrčala, ali ne mogu. Maca mi je odnijela papuče. Tine, zvali su Janez i Špelica. Dođi k nama. Tin je dotrčao na prag i odgovorio. Maca mi je odnijela papuče. I Tonka je došla na kućni prag. I njoj je Maca odnijela papuče. U svim su se kućama otvarala vrata i sva su djeca bosa istrčala na prag. Maca mi je odnijela papuče, dovikivala su se djeca. Skakutali su s noge na nogu jer im je bilo hladno. Zatim je zasjalo sunce i djeci je postalo toplije. Bosi i u šarenim košuljicama izašli su na cestu. Pitali su se, kamo je Maca odnijela naše papuče? Potražimo Macin dom, rekao je Jurica. I djeca su krenula. Skrenuli su s ceste i hodali po rosnoj travi. Došli su do šume i išli sve dalje. Hodali su po mahovini, slušali pjev ptica i razmicali grmove kako bi pronašli Macin dom. Usred šume pronašli su bijelu kućicu s crvenim krovom. Prozori su bili puni cvijeća, a na vratima je pisalo Maca papučarica. Maca je čula djecu i otvorila je vrata. Draga djeco, što želite? Papuče, zamolila su djeca. Maca ih je pozvala u kućicu. U kućice su bile police, a na policama plave i crvene papuče. Kakav je red vladao u kućici. Djeca su zašutjela. Neka svatko uzme svoje papuče, rekla je Maca papučarica. Ali to nije bilo lako. Papuče su bile čiste i zakrpane, a otrgnuti gumbići opet zašiveni. Djeca su jedva prepoznala svoje papuče. Bobek, najmlađi među djecom, nije mogao pronaći svoje papuče. Sva su djeca već bila obuvena, a on ih je još uvijek tražio. Ako ne pronađeš papuče, morat ćeš kući bos, rekla mu je Maca papučarica. Bobeka su zeble noge i htio je zaplakati. Njegove su papuče bile poderane, a na polici nije bilo poderanih papuča. Djeca su već odlazila iz kućice, a Bobeka je sve više zeblo. Maca papučarica mu reče, ići ćeš kući bos. Prehladit ću se, rekao je Bobek i sažalio se Maci. Najneuredniji si, ali i najmanji, pa bi se možda stvarno mogao prehladiti ukoliko bi hodao bos. Rekla mu je i donijela papučice. Bile su zakrpane i čiste.
Kada padne snijeg, sašit ću ti nove, obećala mu je maca. To su čula i ostala djeca. Okrenula su se i zamolila. I meni, i meni. Maca papučarica im je mahnula i rekla, i vama ću ih sašiti. Zatvorila je kućicu i gledala kroz prozor kako djeca u šarenim košuljicama i crvenim i plavim papučicama žure kući. Posljednji je trčao Bobek. Bobeku ću sašiti najtoplije papučice, one preko gležnjeva, a Jane su takve da ih može nositi dok vježba. Špelicine papučice bit će lijepe poput onih koje nosi njezina majka. A Tinu, koji gubi gumbe s papučica, napravit ću papučice bez gumba. Tonki ću sašiti papučice s vunenim ukrasom, a drugoj djeci svatko će dobiti onakve kakve si najviše želi. Tako će svi biti zadovoljni i sretni, razmišljala je maca. A onda je zatvorila prozor i zaspala. Danas pada snijeg i maca papučarica šije papučice za djecu iz malog sela. Podstavit će ih zečijim krznom da budu toplije. Tko zna hoće li ih djeca pospremati prije spavanja. Čiča miča, gotova je priča.